Rečki in hajdniki se odpravljajo na Šmarno goro. Boja. Žik. Ja. Brže. In tlede dol bomo šli. Hvala Bogu, še ena gostilna vmes. Lepo po gozdičku. Rej, ženske snemam. Ne, do kolenke Mikive so super. Ja? Žoge del avto. Žoga mi ne greš gor. Kaj, imam jaz denarnico in to? Ne vem. Kje imaš? V avtu je? Ne vem. In potni list. Vedno iščemo Gregor, kada gremo. Je notri? Je. Dobro. Jaz sem pa tudi s vodom pila, zakaj pa niste prišli gor? Je to dobra voda. Nekaj bo če voda pije, da teče kakšen palc tam bi jo prvo. Daj mi robo. Nijam robca. Kaj, žadna voda? Pa presneta reč. Kdo bi imel vročo vodo tukaj? Ne me povozi. Gremo v Trebušo, Gregor? Gremo! Gremo, ajde, gremo. Ne gremo. Ti pa bodi priden. In ti pa bodi pridno, veš? Jaz se bom preveznala. A mi ne boš kam šel? Veš? Nehaj slikati, Gregor, ker to bo trajalo še 4 ure. Znači 4:40. Čau! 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 Čau, ostanem tu. Po bližnici prehitevanje. Tako. Nezakonito so se prehiteli. Kdo bi rekel, taki ljudje pa take gluposti počnejo. Ajo. Billy Joe ostane doma. Dobro. Upajmo, da bo dobro čuval hišo. Pa Billy Joe. Pa Šrara 24A. Preko Lokovca smo šli po tej strmi cesti. Iklizi. Ljuba. Kaj pa Judita? Nič se mi ne pokaže. Judita, strica Milana, poglej. Ja, skozi tunele. Vsi se skrivajo. Avto gre ti. Dolino. Res. Si tak šicen. Bo tukaj zadet deblo. Kjera una? Ja, prav deblo od smreke. Pobočje proti Nanosu. Ježu, Abramu. Zanimivo hribovje. Bili, pridi. Bili. Hop. Boli, ovo boli. Ni starš kriva, Jaz sem ga roka je zadel. kriva. Ne, še ne, jaz.